Innaallagialerisut Rikke Egede aammalu Kaaka Geisler namminersortuupput suliffeqarfiutaalu ateqarpoq Rikkatech. Suliassat amerlatsikkaluttuinnarnerata malitsigivaa sulisut amerlatsikkiartorneri. Aammalu ukioq manna aalajangersimapput Højs Vaskerimi piginnittooqataalissallutik. Isumaqarporlu innaallagialerineq ulluinnarni kisiat nakkutiginngilaat, ulloqarporlu aamma suliat allanngorlutik. Ataguli Rikka aammalu Kaaka ilisariteqqaalaariartigu. Tikilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Kaaka, illit imminut ilisaritilaarit. Aap. Uanga Kaakamik ateqarpunga. 36-nillu ukioqarlunga. Marlunnik meeraqarpunga nuliaqarlungalu. Tamaanga 2018-imi nuuppugut. Aallaqqaammut ilinniartitsisunngoqqaarpugut Hjarmetalimi, tassani ukiut marluk affarlu ilinniartitsisuullunga elektrikernngorniartunut. Taava kingusinnaaq arsarnerit nuunnikuuvunga, tassani atuarfissami sulillunga projektassistentitut. Tassani ukiut marluk affarlu ingerlappara. Taava kingusinnaaq namminersulerpunga uanga Rikkalu. Tassani aperitikkama. Suminngaanneerpit? Uanga Ilulissaninngaanneerpunga. Tassani 88-imi nuuvunga. Nuliarama Ilulissaninngaanneerpunga. Ja. Rikka, illimmi ilisarineqartorujussuugaluarputit. Taama oqarluaannarutta. Ja, nalinginnaasumik imminut nipilersortartutut ilisaritippallaarneqarpunga. Ja. Qanga aallaqqaataani illit. Misigisimajuaannarnikuuvunga elektrikeritut ilinniagaqarama elektrikeriillunga. Narsami inunngunngilanga, Narsami periarterpunga Qaqortumi inunngornikuullunga. Taava inuusuttuaraallunga eqqarsaatigisarnikuuara elektrikerinngorusullunga, kisianni nalillugu sunarpiaq iserfiginiarnerlugu. Taava 2010 ilinnialernissannik tigusaagama Narsami suleqqaarpunga. Skolepraktikkerpunga Nuummi. Taava tassanngaanniit elektrikeritut nalinginnaasumik naammasseriarlunga saniatigut kursusernikuuvunga. Taava alarmilerisutullu sikkerhedimik sillimaniarnermut tunngasunut suliaqarlunga ullumikkut. Arsarnerineeqqaarpunga Danmarkimi nuunnissatta tungaanut. Taava tassanngaanniit Danmarkimi misilittakkakka uaniipput sælge. Tuniniaaneq nittarsaassinerlu aallutingaatsiarpakka niveaumik qaffasingaatsiartumik. Misilittagaqaatit isumanni iluaqutaangaatsiarluni. 2023-mi errorsisarfittaaq Højs Vaskeri ammarnikuuvoq. Qanoruna Rikkatechikkullu piginnittooqataalersimasut? Aallaqqaammut takorloornikuugunanngikkaluarparput, siumorujorujussuaq soorunami pilersaarutigaarput soorunami siunissaq ungasinnerujorujussuaq isigalugu sulinissarput. Kisianni takorloornikuunngikkaluarparput taamatut alliartortumik suliffeqarfeqarnissat imatut allaat inissitariaqarluta, aallaqqaammut værkstederatsinni aallarteqqaaratta nuannaralugu qisunnut nammineq pisinnariarluta nerisarfileerpugut, nammineq sanaatsinnik kaapilit trommilinik issiavilersorluta takorluugaqarnata imatut nuannaralugu taamatut ingerlalluta. Taava kisianni amerligaluttuinnarnerput ilutigalugu inissaq milligaluttuinnarami. Taamaasilluta aalajangeriasaarpugut Højs piginneqataaffitsinnik aamma nutserniarluta. Tassani uanga pissusimisutut inissisimasutut isigaara. Tassani ila allaffimmiuttut kisitsisinnaasut tassa allaffimmiuttut inissisimavunga uanga Rikkalu. Taava sarfaqaat tungaatigoraluartoq, rengøring tungaatigoraluartoq, vaskeri tungaatigoraluartoq, tamarmik paarisinnaasutut inissikkatta massakkut. Uanga isumannik ajunngitsorsuarmik inissisimavugut. Rikkatech allaffia Nuummiippoq. Taamaakkaluartoq aamma aallarisaartarput suliakkerneqaraangata. Uani Kaaka Tasiilami inissiat titartarneqarnikut misissorpai. Kisianni soormita Tasiilami suliaqartartut? Uagut Tasiilamut aamma ikiuukkusussinnaagatta. Tassani nalunnginnatsigu elektrikerit ika amerlannginnami taakaniittut. Taava Uagut naperitinnikuuvugut neqeroorumik tunniusserusussinnaanerluta. Tasiilamut 14 boliger. Taava akuersinikuuvugut, neqeroorsiornikuuvugut, taannalu uagut iluatsinnikuullugu. Qanoq amerlatigisut Tasiilami ikiugassat? Imaat saaffiginnittoqallattaaq? Saaffiginnittoqallattaasorujussuuvoq. Una peqqutaaginnartussaammat uagut piffissaq qanoq annertutigaa. Ila uagut tamaani Nuummiuugatta kisianni ila angalasarluta. Taava taamaammat inniminniisinnaapput suliassat tungaatigut. Tassa taakku tulleriiaassorujoortarpugut. Taava piffissanikkaangatta angalaffissamik inissiigaangatta uagut aamma sullittarpagut, sullikkusussinnaavagut aamma. Sorlermita Kaaka titartaaleraangat atortaraa? Una uanga programmi atortarpara PC Schematicimik taaguutilik. Taanna elektrikerinngorniarnermi taanna ilinniartarparput. Tassani imartarisarpai illuni titartaaneq, sarfaqaatsinnut titartaaneq assigiinngitsunillu. Taava uani takusinnaavarsi Tasiilami projekterput. Tassa 14 boligerit. Marlunnik blokkeqartussaavoq. Ukua illutaa titartarneqarnera sanasut tunniunnikuuaa. Uagulli kisianni sarfaqaatit inissisimavissaat, kaapilit inissisimavissaat titartarpakka. Massakkut uunga killikkallarpunga aajuna isertarfiata nalaani stikkontaktissai, anartarfimmi qullilerfissai assigiinngitsullu. Uunga massakkut killikkallarpunga sulianni. Taava tullinnguuttussaassapput iggavimmi sarfaqaatit qanoq inissisimasussaanerit. Kingusinaalu kaapilip ingerlaarfissai aamma titartartussaavakka. Una piumasaqaataa imatut titartaanissaq. Taanna nassuiarsinnaaviuk qanoq? Una projektini anginerulaartunik piumasaqaataasarput titartakkat. Una peqqutaagami siumut takunnereerlutik qanoq inissisimanissaanut aalajangeereertartussaagamik suna sumiissuaq stikkontakt sumiissappat qanoq ikissappat assigiinngisaallu. Taakkua taamani inissinneqanngikkaangamik kukulortorneq annertoorujussuanngorsinnaasarami. Taamaammat uagutsinninngaanniit aqutsisuninngaanniit pingaaruteqartorujussuuvoq tamakkua naammassereernissaat projektit aallartinnginnerani. Taava arlaannik susoqarsimatillugu kingumut qiviartoqarsinnaagami taakkua pappiliat tungaatigut takuneqarsinnaapput, sunukua planlæggerineqarsimasut, qanoq suliassaasimanersut. Kingusinaalu allannguisoqarsimassapput aamma titartakkat allanngorteqqinnissaat siunnersuutaasarput. Rikka ukioq kingulleq kisimiilluni aallartippoq, suliffeqarfik Rikkatek aallartillugu. Qanormita Kaakalu suleqatigiilersimasut? Aallartinniarniga suna tamarmi suliassarparujussuarnik ingerlaannaq suliassaqalerpunga uannut naammattumik, takorluugaqanngilanga siunissaq ungasinnerusumik qanoq ingerlariaaseqarnissannut, suna tamarmi ullormut ingerlanneqapajaarpoq. Værksteditaarnissaq takorluugarisamik ilaginikuunngilaat, kisianni pisariaqartitat aallaavigalugit ingerlariorninni tulluartissimavara lagerimik værkstedimik pissarsinissaq, tassanngaanniit aperitippunga nalunngisanninngaanniit værkstedimik pisariaqartitsinersunga imaatiinnarnikuuvunga. Ja. Ilaana, ajunngilaq. Piffissaq annertuallaanngitsoq qaangiummat Kaaka NUP-mi meeqqagut langrendertarput ataatsimoornitsinni, naapippugut imminut ilisarisimavallaarnikuunngilagut siuliani, eqqartuillatsiarnitsinninngaanniit aallaaveqartumik. Piffissaq immaqa qaammatit marluk tungaanut paja ingerlavoq tassami inissiiniarnitsinnut qanoq suleriaaseqassanersugut qanorlu piginneqatigiinnissamut tunngasoq assigiinngitsorpassuarujussuit ingerlanerani qaammatit marluk paja immaqa atorparput marluulluta suleqatigiilernissatsinnut. Taava tassa Kaaka ilanngummat atit allanngortariaqarsimavoq. Taanna qanoq torrallappisiuk? Aallaqqaammut nalornivugut qanoq ateqassanersoq. Allaat internetti aqqutigalugu ujaasisaqattaarluta qanoq ateqarsinnaava. Taava kingusinnerup eqqartuleratsigu tassami aallartereernikuugami Rikka. Taava oqarfigivara, Pitsaanerussanngilaq taava atit assingusut imaluunniit imaallaat sullitassagut nalunnginneruniassuugut, suli atagami taanna ila. Taava tassani takuleratsigu Rikka atia. RIKKA. Uangalu Kaakamateqarlugu. Tunuata tungaani ila KA-taqarami. Taamaammat oqaannarnikuuvugut, KA taasik piiginnarli. Taava ateqalerluni Rika, tak. Torrallaannarlu. Torrallaannarlu. Taamanna allaffipput, allaffikorput, aap, lagererput. Aap. Tamaani assigiinngitsunik atortuuteqarpugut. M-headset, komfurit, qulliit ataasiakkaat, internetsimut attaveqaatit. Stikkontaktit, afbryderit, tassa ikittaatit. Silamoortussiat stikkontaktit, assigiinngisaallu. Tamaani piffissaq atortagarput annertoorujussuarneq ajorpoq, elektrikeritut eqqarsassagaanni. Tamaaniittaarami atortuutigut. Taava soorlu assersuut, kunditsinni oqaruni stikkontaktitaarniarput. Tamaanga aalleriarluta kunditsinni piffissaq annertuneq atortarparput, ikkussuilluta, aaqqissuussilluta, inississuullugu, misileqarlugillu. Taava tamanna atortuutitsinni pequtaa sivittaasinnaavarput. Kaaka susoqalertoruna? Massakkut totalrenoverikkagut alakkalerpagut. Taakani suliak sumut killissimanersut alakkalaartussaavagut Block 17-imut. Taava massakkut suliassaq qanoq ippa? Suliassaq tassa taanna nakkutigilaartussaavarput sumoqqissaarut killittut. Nakkutigilaassuarput arlaannik minitaqarsimanerluta arlaannut nusutaqanngitsoorsimanerluta suna imaluunniit arlaat stikkontaktilluni ikkuteriaannaanersut. Alai? Oi. Uta? Oi. Alakkalaarpa? Ajorpisinngillat ilaa. Sia una. Nana. Amma. Naa tassani maalisinnaagaluarpugut ugguuna kaajallallugu ammut. Ugguuna una tapetilertussaavaat. Tamaani. Massakkut Block 17-imi renoverivugut. Tassani inissiat pingasuupput. Tassani atsiullu aamma sarliarnami aamma renoverikkami ataatsimik ingerlataqarpugut. Tassani tamakkerlugu piiarneqarnikuupput iikkat iggaviit suna tamaat peerlugu naterlu allaat. Tassani massakkut killiffigaarput natermi stikkontaktikkussuinnissaat iikkaniittullu afbryderi qullilerfiillu ingerlaterusaarlugit. Sunaana igaffimmiit eqqartorissi? Igaffimmi tassani sarfaqaatit inatsoq. Sumiiffiit tamarmik inatsisit assigiinngitsuusarami. Assigiinngilaarsinnaasarami. Kisianni inatsisigut tassaniippoq danske standardit. DSI N6364-imi taaguutilik. Itisaarujussuarpoq annertoorujussuullunilu. Kisianni iggavinni inatsiseqartarami nutaani. Stikkontaktit nuisasut atorneqanngitsut minnerpaamik sikringinut marlunut avinneqassasut. Aa, taanna aamma uagut inissilluartarparput, qulakkeertarparput, taava tassuunartaatigut aamma kontrolleriisarpugut misilittaasarpugut sarfaqaat tungaatigut. Taava tullinnguuttussanngussaput M-headset, tassa milluaasut iggavimmi anartarfimmi qulliit assigiinngisaallu. Rikka, taava taamatut suliaqarluni inuit qassiuisi Rikkatik? Maannakkut FAR-ik suleqatigiusugut tallimaavugut, ataaseq feriarpoq. Arfinilinngorpugut suleqatigiit. Massakkumut praktikkertuutigisinnaasagut pingasuupput. Sisamaanngikkunik. Taava ukua suliffeqarfik apeqqutaagami qanoq elektrikeqartiginersoq taakkununngalu aamma naleqqussartussaassagami. Elektrikerinngorniarneq ilinniarniaraanni. Taava ataasiinnaanngitsumik oqaloqateqareernikuuvugut elektrikerinngorniarusuttunik. Tassani uagut nammineerluta piumasarisarparput. Taanna ilinniartunngorusuttoq aamma nammineerluni piumassuseqarnissaa. Takutissinnaasariaqassavaa, nammineerluni takkussinnaavaa, nammineerluni tuttaqarsinnaavaa. Uagut soorunalimi ilinniartittussaavoq qanoq suna suliassaanersoq. Apeqqutaanngilaq uagutsinnut nalunngereernerissi, ila nalunngereerneraat. Uanga pingaaruteqaannarami taanna, inunnut allanut sullissinissat perusuppiuk? Uagut elektrikeriunitsinni aamma sullitatsinnukartaratta nassuiaassallu oqaluussilluta sunaana kundillu piumasarineraa. Taava taamaammat taanna aamma ilinniartutsinnut ilitsersuuttarpoq qanuttut iliuuseqassuunga qanuttut pitsaanerua. Termografering atorlugu rikkakkut sulisarput taannamita suua? Termograferiinerp tassa takutittarpaa, uani tavlemi atorparput, tavlemiiginnartariaqanngilaq atuisarneq. Uani ersersinniarneqarpoq arlaat soraarsuutigiinnarlugu errersivik ikimanerani, soorunami ikimanerani uuttortarneqassapput takuneqarsinnaaniassammat qanoq kissarpallaartiginersut. Uani assimi takuneqarsinnaavoq atuiseqarpoq uani, kisiannili inatsisit malillugit imatut annertuumik takussutissaqanngilaq ajortoqarneranut. Kissarnerani isumaqannginnami ajortut. Kisiannili kissarpallaaraangata immaqaluunniit sarfaq naligiissaaqqissaarlugu ilaareerneqarsimanngikkaangama aamma taakkua takuneqarsinnaasarput termograferiinermi. Soorlu takulaariartigu taanna termografi qanoq isikkoqarsoq? Ja, termograferiissuterput aajuna. Tassa taanna atortarparput tavleni termograferiigaangatta. Maannakkut automatimiikkami qalipaataa allanngoqattaarujorujussuassooq grader 26, 27, 18 grader akornanni uuttortaasarami. Taava imatut takuneqarsinnaavoq maannakkut errersisarfimmiippugut. Aap. Kananiipput, kissartorujussuusussaapput kakkua. Qaminngapput uku. Qamissimapput tamarmik. Aakanna, aakanna manissaavik. Saajun takuneqarsinnaavoq kissarnerisa allaninngaanniit. Imatut kissarnerujorujussuunngilaq kisianni piffissaq ilaa kissangaatsiarpoq. Sunaana taanna? Manissaavik. Aap. Illoqarfimmukaraangat tassa nassartuaannartussaavat. Tassa una nassartuaannartussaavarput, tassami taannaqanngippat uuttortaasinnaannginnatta. Taakkuinnaanngillat aamma aajuku allat atortugut. Aajuna uuttortaaterput, tavleqarfimmi qanoq kiatsigiva, qanoq isugutatsigiva. Taakku tamaavisa allat toqqissaartarpagut. Taavalu sarfamut tunngatillugu qanoq atuutiginera aallaavigalugit aamma tamaavisa allat toqqissaartarlugit. Sillimaniarneq pillugu soorlu ikuallattuunnginnissamut uku nassuialaarsinnaavigit qanoq? Ukua, uku iluaqutaangaatsiarsinnaapput termograferiinermi imatut paasillugu, pisissaagaluit sioqqullugu takusinnaagatsigit. Immaqa ledning arlaat qasingalaarsimavoq atalluanngilaq, taamaasilluta sunaluunniit atalluanngikkaangamik kissapallakkiartoq tassami kissarnerisarami, taamaasilluta termograferiinik takusinnaavarput iluarsaallugillu. Installatøriuttut pingaaruteqartorujussuuvoq uagut ikkussuisugut, ajunngitsumik ikkussuisimanersut. Allaffimmiutut inissisimatilluni nalunngilara annertoorujussuusarput allaffimmi suliassaq. Kisianni elektrikerittut suliaqartilluni pingaaruteqartorujussuuvoq sarfaqaatit ajunngitsumik ikkuneqarsimanersut. Tassanilu kinguneqartitsisinnaagami ikuallattoornissaa arlaat uuttartoornissaa, taakkua pinaveersaartinniarlugu taamaammat kisitsinissaq pingaaruteqartorujussuuvoq elektrikerittut. Taamaammat aamma pingaaruteqartorujuusinnaavoq termokamerami atornissaa taakkua tungaatigut. Taava ikuallattoornissaa pinaveersaartinniarlugu tassuuna takuneqarsinnaapput sorliit ajortumik suliarineqarsimanersut imaluunniit aaqqitassaanersut. Ullutsinni kiassaatit assigiinngitsut aalajangerneqarsinnaapput sorliit iluarnerunersut, Kaakallu suleqatini ornippaa uanilu Rune varmepumpe ajoqutilik alakkarpaa nassuiarlugulu varmepumpe qanoq pissuseqartarnersoq. Apeqqutaalluni mærki aammalu modelli mærkilu apeqqutaasarami taava imaassinnaavoq ilaasa appeqarsinnaasarput taava aqussinnaallugulu. Ulluilu piffissaq inissilluarsinnaallugu, apeqqutaalluni sorliinersut inississorneqarsinnaagami soorlu angerlaleraanni immaqa kiatsinnerulaarusullugu taava iluani programmerersinnaagami. Taava soorunami isikkui aamma allanngorsinnaapput. Ilaasa kusanartorujussuusarput, ilaasa aamma qisuttaqartarami silatai. Tamakku aamma modernerpalunnerusut soorlu iikkamut tulluarsinnaasaq aamma imaattoq qinerneqarsinnaasara. Tassa una iluartorujuuvoq kiassarsinnaagamiuk inip qulaa, taavalu aamma igaffimmilu. Taava massakkut takusinnaagatsigu radiatoreqaraluarluni, kisianni radiatorip aamma ikioqataalluni iluaqutaavoq. Taavalu torraqaaq isertarfiup nalaaniikkami soorlu ineeqqamia inillakkaanniluunniit iseranniluunniit, kiassarneraluunniit illorsarneq malugineqarsinnaagami qeqqaniinnaralu qanoq siammasinnerulaarami inup illup iluani. Kisitsinera aqqutigalugu 20 procent tungaanut appartarpoq elregningi. Taanna varmepumpe, kiassarnerup tungaatigut. Kiassarnerup tungaatigut. Ja. Sipaarnarneruvoq varmepumpe atussagaanni. Aajuna UDD-aniittortaa. Tassa takusinnaavarput makkua kabelikkujuit marluugamik marluusaramik. Taava aappaa inatiilimoortortaanut atasarpoq aamma, taava imminnut oqaloqatigiissinnaaniassagamik. Taava aappaa soorlu uanga nerleq sulerisimavaat sarfaa silamoortussanngorlugu. Taava taanna ingerlaqqittup sarfaartussanngorlugu. Kisianni nalinginnarmik toqqoqqanerutittarpagut kabelit taava soorunami. Taava ukua marluk taakku ruueqqartuakka. Aajuku qummukarput uungalu uaniittarput iserfii. Taama taakkua iluani ventileqartarlutik taava kølemiddelit taarsissagaluarutsigu imaluunniit peerallassagaluarutsiguluunniit. Taava una takusinnaavarput illersuuteqarpoq. Silataanniit arlaannik immaqa anorlernerani eqqortissagaluarpalluunniit. Taava iluatungaaniipput radiatorit, tassa taakkua tigoraasinnaavoq imaluunniit energiimik aniatitsisinnaallutillu. Maani Kalaallit Nunaanni atorneqarpat assut imaluunniit aatsaat paasiartulerpaat suunersoq? Tassa Nuummi Sisimiuni atugaasorujussuupput. Taava Qaqortumi Kujataanilu atugaajartuaarparput aamma Tunumi takussaajartulerput massakkut. Taava neriunnaqaaq aamma atugaanerujussuulernissaa, iluartorujussuusarami aamma. Ingammik soorlu aasakkulluunniit aamma nillorsaatilersinnaagami kiassarunnaarlugu. Taava taamatut suli iluaqutissartaqarluarluni. Rune paasitinneqarsimavoq varmepumpip eqqaani kusertoqartoq. Runelu paasereersimavaa sukkut ajoquteqarnersoq. Taava susoqassava? Tassa imaalisariaqassagami atortussaminik aallalaariarluni militariaqassavai. Taava salittariaqassapput taakkua aaqqissuullugit foderlugillu militsillugit. Naggataatigut namminersortunngorniaraanni Rikka Kaakilu ima siunnersuipput. Uanga nammineerlunga namminersortoorusunnikuuvunga immaqa elektrikerit naammassigamali siunertariuaannarnikuuara taannartaa, kisianni nammineq aporfilersortarneq piliaanik ilinniaqqittariaqartutut misigisimaneq aallaavigalugu nammineq aporfilersortarneq piliaanik anginikuunngilara ukiorparujorujussuit. Tassani namminersulerninninngaanniit misigisimavunga namminersulerneq isinni ajornarujussuanngikkaluarpoq. Una isinni pingaarnerpaaginnarsorivara sullitassaqarnersoq. Soorunami kinaluunniit namminersulersinnaavoq, kisianni sullitassaqarnersoq pingaarnerpaavoq tassani. Kinaluunniit namminersulerusulluni aallartissinnaavoq, ajornaatsunnguuvoq. Hjemmesidemi, erhvervsregisterimuugunarpoq iserluni nammineq CVR-iliiginnarteqarsinnaavoq akeqanngitsumik. Tassami aallartinniarneq ajornanngilaq. Taamaallaat una sullitaqarsinnaanissaq isinni pingaarnerpaasaq taanna. Uanga 16-imi ataatagalu namminersulernikuuvoq Ilulissani. Taava 18 tungaanut taakani namminersorlunga ataatagalu. Taava kingusinna tamaanga nuukkatta namminersorunnaarpunga uanga. Taava tassani Rikka naapikkakku namminersorusuttoq aallarteqatigerusukkaanga. Aallaqqaammut nangaalaaraluarpunga nalunnginnakku qanoq pikkunarsinnaatiginersoq kisiannilu assut qanoq nuannersinnaatiginersoq eqqarsaatigilerlugu namminersorluni. Tassani ila uagut nammineq toqqartaratsigu hvad vi vil, sorusuttugut una, kikkut sullikkusuppagut, qanoq ittut sulerusutsigivugut. Soorunalimi sullitagut aamma sullitagut piumasaat tunniuttussaavagut soorunalimi. Kisiannili aamma ujartuisinnaagatta uagut namminersortut suunuku suliarorusukkigut. Tassanilu aamma uannut, uagutsinnut pikkunarsinnaasarpoq, artornarsinnaasarpoq aallartinniarnissartaa. Kisianni taanna aallartikkaanni ingerlaannaavik ujartuipalluttoqarsinnaavoq suliassani. Taanna angoriaraanni tassa piumassuseqarluaraanni sunaluunniit anguneqarsinnaavoq. Cut, qiviarneq torrak. Tassa taamatut naassaaq. Qiviarsalaaq.